Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 20 August 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuwalankhulira Malawi mopanda mantha mu dziko la democracy, makamaka pa nyengo iyi ya kampeni, pamene atsogoleri a zipani atanganidwa kuthamanga malo osiyanasiyana kuti mwina apeze mavoti, pamene wina chiseko chamupana ndipo wayamba kumasintha mayina amalo osiyanasiyana ndi cholinga kuti anthu ena amuone ngati iyeyo ali ndi welfare ya anthu. Kumafunsa kuti, kodi Chileka Airport iyi ku zaka 6 zonsezi simayisintha zina bwanji? Lero mukuyisintha zina bwanji? Chachitika ndi chani? Nanga interchange ayi bwanji 6 years yonseyi simayisintha zina kuti ikhale Peter Mutharika Interchange? Nanga msewu wa bypass simaupasa zina bwanji kuti ukhale Joyce Banda zaka 6 zonsezi? Umangoziwiratu kuti chiseko chamupana, ndipo anthu ambiri ndi okwiya kwambiri ndi kusintha kwa mayina amenewa, chifukwa zikufutanso history. Mayina ena anasinthidwa mbuyomu, kuchokera ku Unima, kuchokera ku Polytechnic, ati kumamva kuti ati kumeneko ati ndi ku KUHeS kapena ku MUBAS, ku LUANAR, mayina osaziwika bwino. Ziko lofuta history yake limakhala ziko lokufa kwambiri. Choncho inu Amalawi, ndikuthokozeni amene munalankhulapo pa nkhani imeneyi, kunena kuti Dr Lazarus Chakwera chiseko chawapana, ndipo iyi ndi political gimmick chabe yo cholinga kuti ati anthu akamakhala aziona ngati amamukonda Bakili Muluzi, amamukonda Peter Mutharika, amamukonda Joyce Banda. But it is too late for mamu. Zakukanikani, zakukanikani. M'malo monena kuti mukananena kuti ine ngati president ndasisa mitengo ya chimanga, ine ngati president ndasisa mitengo ya fetereza, ine ngati president ndasisa zakudya zimene zikudulazi, kapena ndasisa simenti, lero mukalimbana ndi zazi, ati kumatchula mayina, kuyisintha Chileka kuti ikhale Bakili Muluzi Airport, kusintha bypass road umene msewu umene anamanga Joyce Banda within a shortest period, ati uzitchuka kuti ati Joyce Banda, komanso interchange. Kuteko mukuthamangira kapena kubisalira kuti misewu ina izatchulidwe zina lanu. Zakuvutani, zakuvutani achimwene. Ndipo makape kwambiri ndi ma advisors, chifukwa akanakhala kuti President Chakwera ali ndi ma advisors yabwino, akanamuza kuti imeneyo sigwiratu, anthu atiseka. Lero tili ndi nkhani zikulu zikulu zimene ndikufuna ndiulule, zimene zikuchitika ku MRA, MCP ndi president wawo, President Chakwera, komanso kuvumbulusa mchitidwe wovunda omwe uli pa ma-airport mwathu kuno ku Malawi. Komanso ndikufuna ndimpase malangizo ja amatchedwa Michael Usi, malangizo aulere, kunena kuti galu wina aliyense okuwa ukamamuyimira kuti uzimuopa kumamuyang'ana, umachedwa ndi ulendo wako. Koma ndiyambire kwambiri popereka ripoti la ku Kasasire. Choyamba tikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha zovala, chithandizo chimene munakapereka, kupereka ku Kasasire. Ndikunena kuti chithandizo chimene chichi chafika ndipo anthu ali okondwera kwambiri. Komano nakufuna ndingonena nkhani yachisoni, kunena kuti anthu aku Kasasire akuzunzika koopsa, ndipo kuli njala ya zaoneni. Kuwaona ana akulira, azigogo atangokhala, anthu okalamba, azibambo atangokhala opanda chakudya. Mmene timakafika ku Kasasire, tinapeza kuli thumba limodzi la ufa ndi lina la hafu, limenenso ankanena kuti limeneli olophalala silingakwane. Nafuna muziwe inu a MCP, mumuuze president wanu kunena kuti anthu aku Kasasire Aja munamuuza inu commander wanu kuti akathamangise, akuzunzika kwambiri, ndipo ena akudwala pamalo pamenepa, ndipo ena akumwalira. Kodi chisoni mulibe? Mulibe chisoni kuti muwathandize anthu akukasasire? Mzimu wa anthu, mizimu ya anthu imeneyi izakukwerani posachedwa pompano. Nkhani yachiwiri imene ndikufuna ndichite report ndi ya njala imene yafika pa zaoneni m'Malawi muno. M'Malawi muno muli njala yoopsa. Mukapita ku Fatima uku, kuNsanje, kuli njala yoopsa. Ndipo lero likulibe zokuti ati uyu amakhala mtawuni, kuti ati uyu ndi wamachinjiri, uyu ndi wakuChirobwe, uyu ndi wakuChiromoni, uyu ndi wakuBangwe, uyu uyu kapena ndi waku kucheni ku Mzuzu, kuNchenga watuwa, ayi, kwakuchimaliro, ayi, zimenezo zidatha. Kapena kuti awa ndi akuZomba, ayi, zimenezo zidatha. Kuli njala yopsa. Even in town mu anthu akukhalira kukhalira kudya chinangwa, kugonera chinangwa. Ndipo ngati munthuyo wa tsiku limeneyo wadalisidwa, ndiye kuti kwawo kwakudyera soya pieces. Kuli njala yoopsa, and makamaka ana asukulu amma university akuzunzika koopsa. Soka ilo, tili ndi zipani zimene zikupanga kampeni, koma olo chimodzi sininachimve chikunenapo kunena kuti, "Ah, ifeyo tizakatenga boma, ana asukulu tizalola kuti azidya pa sukulu pompo." And are we really serious kuti mwana akapite ku university ndi akatuluka mkalasi azikaphika, azikaphika yekha? Amene mwana ameneyo aphunzira? And yet ena anu mwaphunzira ku polytechnic kumadya zaulere, kujeni ku Chancellor College kumadya zaulere, ku Mzuzu University kumadya zaulere, nthawi imeneyotu yakamuzu ndi Bakili Muluzi ndi mapresident enawa. Koma iniyo kuchosa ndithu zakudya, anawo akuvutika kopsa. That is why lero li mukapita mma university mupeza kuti ana ambiri akupanga uhule, ana ambiri akupanga maganyo, chifukwa chokuti akufuna kuti mwina apeze chakudya cha lero. And how do you promote education in that way? Nkhani yachiwiri kapena yachitatu, nafuna kuti ndikutengereni ya Malawi ku nkhani zikulu zikulu kumene zachitika, zimene zikuchitika kuja kumatchedwa ku MRA under MCP komanso Chakwera, amene anatumiza anthu chaka chatha kupita ku Rwanda. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, kunena kuti a MRA kuzera kwa Chakwera anatumiza ma officials kupita ku Rwanda kukaphunzira njira zobera, kuti aziyabera ma shop owners, anthu a business. Kutero kuchija mmapanga inu machine a MRA amachedwa kuti VAT machine chija, chimene chija chikuchosedwa posachedwa pompano. Ati aliyense agule kompyuta 800,000 kompyuta. Ngakhalenso machine yoyamba aja anachita kukakamiza anthu, anthu kugula ndi ndalama zawo. Zaka 10 sizinathepo, lero akubweretsa machine ena amene munthu wa shop, kaya ndi yaying'ono kaya ndi yayikulu, uzigula machine 800,000 amene imachedwa kompyuta sopano. And zimenezi ziphesa bizinesi muno m'Malawi, komanso zisausisa anthu ambiri amene ndi ogula. Nthawi yokuti sowano anthu a bizinesi apangire ndalama boma yakwana, komanso nthawi yokuti Amalawi azunzike monga mmene analembera m'Baibulo, kunena kuti ati azakondwe ndi awo opanga bizinesi, ati azalire ndi anthu ogula. Nthawi ija sopano yakwana, kuzera mboma limene lili Chakwera, kufuna kuchita force anthu a bizinesi kuti agule makompyuta. Kodi mukakhala m'maofesi simmakambirana, simmauzana kunena kuti izi zikhoza kuphinja Amalawi? Kodi munthu 800,000 angakaitenge kuti? Munthu bizinesi yake mwina ndi capital yake ndi ya 2 million, 800,000 angakaitenge kuti? Akuti china chilichonse chimene chili mu shop chizikhala mu kompyuta, kaya ndi singano, kaya ndi batani. Ngati mu shop mo chinthucho chilimo koma mu kompyuta mumulibe, ati azipita kumakatenga zimenezi, komanso ndikupereka fine, ndikuyisekanso shopuyo. Kutereko zimenezi ndi zimene apangana awa, chiseko chawo apanawa kuti azunze Amalawi. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene tikufuna tiulule pano ndi mchitidwe wonyasa umene ukuchitika m'ma airport. Makamaka ku VIP kumene amwenye komanso ma Chinese akumabwera ndi katundu wochuluka kwambiri ndikumazera naye ku VIP kuja osalipira msonkho wina uliwonse. And ma airport mundiye mwasanduka chiwewe. Anthu akumachita kumathamangira ma customers kapena alendo osiyanasiyana, kumapitira ngakhale ku toilet kunena kuti, "Tipaseni ndalama." Kuli kukasha ma airport, makamaka ku Lilongwe Airport, Kamuzu International Airport, kumene anthu ogwira ntchito kumene koko asanduka ali ndi chiwewe. Sopano angopempha, kumapempha anthu okwera ndege. Akangosika muja, ndiye kuti amuona ndi katundu wache, nthawi yomwe akumuwuza kuti, "Simulipira, tiye tikakumane ku toilet, mundipase ndalama." Izi ndi zinthu zomvetsa chisoni, makamaka panopa muboma limene lili ili kwachuluka anthu umphawi, ndipo anthu akhala ndi chiwewe chopempha, kumapempha ndi alendo ndi alendo, azungu ndi azungu, kumawapempha. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. And izizi zikuoneka kuti zikufunikira kuti inu ma authorities mutengepo gawo kunena kuti anthu anu amene mumasiya m'ma airport mu akupempha kwambiri, komanso mchitidwe wa wokuba, mchitidwe wakatangale amene katundu amwenye komanso ma Chinese akumulowesa kwambiri. Zosatira zake, amene akuzunzika ndi Amalawi amene alibe china chilichonse. Nkhani yachitatu imene ndikufuna ndilankhule mamawa uno ndi malangizo amene ndikufuna ndimpase Michael Usi, amene wakondedwa ndi ziko kwambiri, amene akulankhula chilungamo, kunena kuti, che Michael Usi, mdima umadana ndi kuwunika. Nkhani yanu imene mukukamba inu yokuti Malawi muno boma lino likuba, anthu ambiri akwiya nayo, chifukwa ndekuti mwasupula pamutu pawo, mwasupula bala lawo. Anthu akuno ku Malawi ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Pamene munthu ukuyima pa chilungamo, ndi pamene amakupezera zifukwa. Motero kuti a Michael Usi, ngati mukufuna kuti mupindule nayo nkhani imeneyi, musayang'ane mbuyo, chifukwa mukayang'ana mbuyo muchedwa. Si galu wina aliyense okuwa amene mungamamuope. Mukamayima kuma chifukwa kuti galu akukuwa, ulendo wanu simukafika. Ndamva chisoni kwambiri kuona video ina yochokera kwa Jeremiah Mwaungulu amene amatchedwa kuti Chisi. Lero li achisi ndithu afika saizi yokuti akamuukire Michael Usi kunena kuti amaaba ku ADRA, chifukwa nkhani yake ati chifukwa choti Michael Usiyo akuulula zakatangale wa mboma. Kumafunsa kuti, achisi, mwaganiza bwanji? Musatenge character yanu yapati kuferanji ndiye anthu ayione kuti popeza mmakhala opepera, ndiye ndi inunso opepera. Andifunso ndilonena kuti, kodi inu achisi, ngati Michael Usi ali munthu wokuba amene amaba ku ADRA, eti nthawi yonseyi bwanji simaulula, popeza nzanu iyi akuulula pano pa zimene waona iye mboma? Inu nthawi yonseyi munali kuti? Kodi mmene mmene mwapangira muja, anthu atanena kuti inuyo mwalandira ndalama ku MCP, pakana kupita ku MBC kumene kuli chisiru china chake chimene chooneka ngati ndi director koma ali kape, amene ali ngati campaign director wa MCP, amene cholinga chache sikugwira ntchito iya ine professional manner, koma kupangira kampeni MCP, ndikukajambulisa kumene kujako, anthu akanena kuti inuyo ndinu opepera, anthu alakwa? Kamena kuti chechi achisi mwalandira ndalama, anthu alakwa? Komanso tu nthawi imeneyo Michael Usiyo analiye ku ADRA ku 9 years ago, 10 years ago, analitu bwana. Iniyo munali ongopangako sewero. Mwina atu ndikanakhala kuti ndikulankhula zimenezo ndi ine, chifukwa ine ndinkagwira ntchito limodzi ndi iye, ndipo Michael munthu amene anali naye close kwambiri nali ine. Tsopano iniyo munali kuti? Munango mumangobwera, simunali part of the management. Bwanji anyake aku ADRAwo sanamuchite reprimand, kapena ndikunena kuti, "Takuchosani ntchito, ndinu munthu wokuba"? Koma munthu anachoka yekha ku ADRAko. Lero iniyo munthu wokuti ndinu nakuza, mwangobwera, ndiye mumakanena kuti a Michael Usi ndi wokuba. Achimwene, mwapusatu kwambiri. And character yanu anthu aite ngati kuti nthawi zina ma character athuwa Tikamapanga masewerewa amachita reflect real life. Pamene paja mwaonekatu kuti mwapusa kwambiri, mwalandira ndalama, anthu ena akukochani zopusa, chifukwa mukanakhala kuti inuyo simunalandire ndalama nthawi yomweyo mmene mukunena inuyo kuti Michael amabayo, mukanapitanso nanunso mukanene ku ACB kapena ku bungwe. Komanso tu ndalama tuzikunenedwa zikubedwazi kapena katangale akuchitikazi ndi taxpayers money tu, pomwe ndalama za ADRA ko ndi za bungwe, sizikukhuzana ndi taxpayers money. Nthawi zina kumafuna kuchenjera pagulu si bwino, chifukwa umazapusa. Ndi paja mwayiona social media, ngati mmawerenga, mukaone mmene anthu akutukwanirani achisi. Pamene paja mwapusa kwambiri. Nkhani yomalizira imene ndikufuna ndiyilankhule pano, ndikuchenjeza onse azipani kunena kuti mukapusa, abale anga, muzaliona siku limene lapa 16 voti mulibe. Mchitidwe womapereka zovotera ukuchitikabe muno mMalawi, makamaka ndi ma candidate a MCP. Ndamva chisoni kwambiri kuona ndithu kunena kuti ma candidate a MCP, makamakanso aku Ntcheu South, pali candidate wina wa ku Ntcheu South wa MCP amene wafika saizi yosavuka kumalembera pakana makalata m'matchalichi kuti kwa amene mukufuna mpunga, kwa amene mukufuna chimanga, lembanani mayina anu, muyikepo chanzika, telefoni, ndipo zimene zizi tizitumiza ku Lilongwe. Tikangotumiza ku Lilongwe basi tu, aChakwera akupasani chimanga, akupasani ufa, akupasani mpunga komanso ndalama. And even nkhani ya ma handouts kuja kumachedwa ku Ntcheu South, anthu a MCP komanso madera osiyanasiyana akuchita kupereka ndalama, anthu kumaziona ndalama, ma handouts, kupita kukapereka ripoti ku MEC, palibe chimene chikuchitika. So inu a opposition mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa siku lina muzaona ngati mbanda kucha zinthu zitakuvutani kwambiri. Kulekerera padakafunda padajiwisa galu. Awa ni malangizo anga aulere amene ndikupereka kwa inu anthu onse osusa, zipani zosusa, amene mwatanganidwa kumanena kuti mufuna mupange mgwirizano oteteza mavoti, malo mwakuti mupange mgwirizano oyendera limodzi kuti muwaombole Amalawi. Bon Kalindo, the DC, mwana wowopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukonso kudali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero.